النهار والبر يعظكم لعلكم تذكرون. Assalamualaikum, Teungku. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Piôh, na? Piôh. Jeuet. Alhamdulillah, dari pat trok, peue na hajat dan peue tujuan dan dari pat awak droen? Alhamdulillah, Teungku. Jadi meunoe, Teungku. Beutôi. Na ngon lôn dari mahasiswa sejarah. Beutôi. Oh, mahasiswa, beutôi, beutôi. Nyoe Junet, sedangkan nyoe Sakti, Teungku. Beutôi, Sakti. Neuk jak tanyong bacut tentang sejarah Teungku di Iboh. Alhamdulillah, kebetulan, bacut-bacut, menurut riwayat daripada ureuëng tuha-tuha nyang geusampaikan ka jeuet keu sejarah geutanyoe, bahwa sajih Teungku di Iboh nyang na di Pulo Sabang nyoe beurasal gobnyan dari Gampông Iboh sideh Seulimeum. Keumudian, bak watée nyan mungken keuadaan nanggroe teungoh huru-hara, buet maksiet meurajalela, sehingga apabila geupeugét peurlawanan lé Teungku nyoe teujadi peurlawanan luar biasa. Keumudian Teungku dan peungikot-peungikot geuhnyan serta keuluwarga geutronlah u Kuta Raja nyang Banda Aceh geukheun inoe. Watée trok bak peusisir binéh laôt di Kuta Raja, i Teungku di Iboh nyoe óh trok keunan ngon keuluwarga mandum geupeugét bahtera. Maka bak watée nyan Teungku geumeulayeue lah ngon bahtera nyan, sehingga Teungku meunajat keupada Allah Subhanahu wa Taala. Maka geumeulayeue ngon bahtera, ngon izin Allah rhot lah saboh pulo. Bak watée nyan, pulo nyan hana ramé ureuëng. Teupat jih nyang geutanyoe kheun Gampông Iboh uroe nyoe. Bak watée nyan ngon izin Allah, Teungku di Iboh nyoe rhot bak binéh laôt sinan. Jadi, keureuja uroe-uroe geupuga lampôh. Nyan di Gampông Iboh, geupuga lampôh, keumudian siblah jih keu lampôh, teumpat geumeucocok tanam, siblah jih geupeugét blang. Assalamualaikum, ya wali Allah. Assalamualaikum, ya wali Allah. Al-Fatihah. Teungku di Iboh, uroe geukeurija ngon peuikot nyan, malam geuteumeubeuet. Nyan, yoh phon sabe-sabe peuikot ngon keuluwarga. Keumudian meutamah dua lhée droe, maken uroe maken meutamah. Kareuna pakon? Ureuëng gampông nyang tinggai watée nyan hana ramé, ka mulai jak beuet-beuet keunan. Bahkan Teungku di Iboh kadang uroe-uroe watée-watée teuteuntu juga geutron bak teumpat-teumpat laén. Geuseumeubeuet, geusyiar agama. Kareuna bak watée nyan pih geukalon geutanyoe di Sabang nyoe mantong kureueng teuntang ilmu agama. Tanyong bacut, Teungku. Gét, insya Allah. Pakiban cerita Pulo Rubiah? Beutôi, beutôi, beutôi. Karena bunoe ka masalah Teungku Iboh, nyoe kon payah tatanyong masalah Pulo Rumbia. Nyang pat dasar Rumbia. Alhamdulillah, dasar daripada Umi Rumbia nyoe, gobnyan lahé di Singkil nyoe. Cuma ureuëng chik gobnyan, saboh saát dalam seujarah watée na kudeta di Pasé, maka geucoklah lé peungawal keurajeuen geupeuplueng-peuplueng sigoe-goe sahoe. Geuplueng sehingga, peukheun dasar gobnyan phon tanoh jambu aé. Ya, tanoh jambu aé nyoe inoe Panton Labu. Keumudian ayah gobnyan watée lét-lét lom na geuplueng u Tamieng. Ya, Teumieng kheun geutanyoe inoe, Keucamatan Manyak Pait. Nyan, hingga keuneulheueh trok u Singkil. Lahé lah Umi Rubiah sinan di Singkil. Nyan, jadi watée Umi Rubiah bak plueng-plueng nyoe hingga tumbuh, jeuet keu remaja. Arti jih ka dara gobnyan geujak jok lah bak peundidikan dayah. Watée trok bak dayah watée nyan ho geujak jok, keunan u Beureunuen. Kareuna na keuluwarga gobnyan Beureunuen, geujak jok u Beureunuen. Óh trok u Beureunuen, isinan pun di peusisir. Nyan sinan na di Beureunuen nyan jameun sidroe ulama nyang paleng rayeuk cit geukheun Teungku Chik Dipasi. Geujak jok hingga Umi Rubiah malem sinan. Nyan, singkat ceurita lôn peugah, hingga óh akhé geumeukeuluwarga lah keunoe u, peukheun u Seulimum hingga meukeuluwarga. Óh lheueh meukeuluwarga, geucok lah Umi Rubiah nyoe geuba keunoe Sabang. Óh trok keunoe Sabang, Umi pun geuseumeubeuet kaum ibu-ibu, nyan Abu pih geuseumeubeuet. Ya, geusyiarkan ajaran Islam. Di sampéng gobnyan geusyiarkan agama Allah, geumeulampôh, geubantu Abu Diboh, Teungku Diboh, dan na roh geupeulara asèe. Seumeuntara nyang bak peulara asèe nyoe hana seupaham deungon Teungku Diboh. Kareuna Teungku Diboh geumat bak hakikat, seumeuntara Umi geumat bak syariat. Pakon han tadeungoe haba lôn? Kon ka lheueh lôn peutroh bak gata, seucara makrifat han jeuet tapeulara asèe, ka geupeunajis lé Allah Taala. Lôn peulara asèe kon untuk lôn tuan, tapi untuk jaga lampôh. Tapi nyan teutab han jeuet, kon ka lheueh lôn peutroh bak gata. Lôn untuk jaga lampôh, hana kumat asèe nyan. Teutab han jeuet. Lôn lakèe meu'ah, Bu. Droen sidroe teungku sabe lôn pujoe, lôn peumulia malam ngon uroe. Bah pih di donya tanyoe tan saho, bak uroe dudoe meusapat teuma. Jadi, Teungku, na saboh peurtanyaan teuk. Beutôi. Teuntang boh drien Teungku nyang na di Iboh, nyan pakriban ceurita jih, Teungku? Alhamdulillah, masalah boh drien atau lampôh drien Teungku di Iboh. Riwayat jih, di saat abang Teungku Iboh, abang Teungku Iboh nyang na di Gleyeu. Nyang pat glé nyang di Seulimum. Ka rindu, ka treb hana meurumpok ngon adék gobnyan, maka kirimlah utusan nyang peurtama. Geucok aneuk drien, geureuboh. Kareuna geuteupeue peue keuleubehan adék gobnyan bunoe. Óh lheueh geureuboh, geubungkôh, geukirém lah. Nyan nyoe gata nyoe ka meurumpok ngon adék lôn Teungku Iboh, tulông jok nyoe bak adék lôn. Utusan phon geuyue jak, di antara utusan nyan nyang mat pimpinan Teungku Hasan Basri. Nyan geumeulayeue, geumeulayeue hingga trok keunoe Sabang. Sehingga mungkin masyarakat di sinan geucok utusan nyoe bunoe geuba keudeh bak Teungku Iboh u Lampôh. Geuceuritalah gobnyan utosan dari Teungku di Gleye. Maka geupeuseumbahkan boh drin aneuk drin. Kon boh drin, aneuk drin nyang ka lheueh teureubôh bunoe, geujok bak adék geuh nyan. Kana rumoh cit di lampôh, ya, geucok aneuk drin nyan geupula. Sineuk geupula, sineuk timoh. Geupula lom timoh, mandum timoh. Oke, ini kebun durian Tengku. Dulu ada sekitar 20-an batang, sekarang cuma sisa sekitar lima atau enam batang aja lagi. Siapa aja boleh ambil buahnya di sini untuk dimakan dan dibawa pulang. Yang tidak boleh untuk dijual. Eh, udah azan tuh. Sholat asar dulu yuk. Ayo, yuk. Wahé syedara lôn banmandum, peureulée syedara tapike ngon taingat, nyoe mandum adalah rahmat dari Allah Taala. Bukon lampôh drin deungon jeurat, bukon ceulitra deungon lagenda, tapi iman deungon ibadat, nyan kheueh nyan keuneubah dari aulia. Aulia 44 nyang basiaran, syiar Islam keu tanyoe dumna. Teungku di Iboh geuboh pimpinan, seumeubeuet gobnyan iéleumé agama. Geupeurunoe beuet ka deungon kitab, tanyoe beuseulamat akhirat donya. Jasa aulia taingat beutrang, sabe hai rakan takirém doa. Tanpa aulia tanyoe di Sabang, lam keugeulapan iéleumé teuhana.